Si estás en búsqueda de teclado nuevo, no te pierdas el vídeo de hoy, un teclado con formato 75% y una construcción impecable. Acco es un fabricante de teclados mecánicos que ofrece la posibilidad de comprarlos por piezas para montarlos nosotros mismos, pero también de venderlos ensamblados. Hay todo un mundo en los teclados. En cuanto te metes a buscar te das cuenta de lo complejo que puede llegar a ser. Tenemos productos de tamaño completo, los 100%, ultra compactos, de 60, 65%, de todo. Y luego tenemos el perfil bajo, perfil alto. Y cuando creemos que hemos terminado están los switches que, dependiendo del color y el fabricante, pues tienen un recorrido u otro, son más duros, más blandos, más silenciosos, más ruidosos, retroceden más rápido, más despacio. Bueno, todo un mundo también. El equipo de hoy tiene un tamaño intermedio, ni es ultra compacto de 60 ni es completo con numérico, es de 75% hot swap. Esto es, a pesar de venir preensamblado, nosotros mismos podemos cambiar los switches y las teclas sin mayor problema. Bueno, con cierto cuidado, sí. Y cuenta en este espacio extra a la derecha con una rueda, que es el botón también, y con la columna de accesos a página arriba y abajo, inicio y fin. Su tamaño es de 33,5 centímetros por 14,6 centímetros de alto. Detrás tenemos un USB-C y en los laterales inferiores dos barras de iluminación RGB. Debajo dos patas que podemos extender para elevar la zona superior y un interruptor para elegir el modo de funcionamiento, que es USB o inalámbrico y enfocado a Windows o Mac. Bueno, también tenemos el hueco con el dongle, el receptor USB. La estructura interna cuenta con una separación entre el chasis y la placa que evita ruidos indeseables al usarlo. Es una forma de mejorar las sensaciones que se está usando más últimamente y que evita que los switches choquen directamente con la placa interior. La estructura está compuesta por plástico, así como las teclas. Junto al teclado me han incluido unos switches de repuesto morados también, el cable USB-A a USB-C, herramientas para extraer tanto las teclas como los switches, así como varias teclas de otros colores para dar al teclado una configuración más gaming. Las teclas están construidas en PVT, plástico, y son reemplazables. No son translúcidas, por lo que si queremos poner algún sticker propio, pues como la ñ, por ejemplo, pues no taparemos la retroiluminación. La mayoría de las que vienen preinstaladas son grises y algunas negras, todas con símbolos y letras impresos en amarillo, es el modelo que elegí yo. Por su parte, los switches elegidos en mi caso son los Acco CS Jelly Purple, que ofrecen pues un retorno muy ágil y muy bajo sonido, son realmente silenciosos. Tienen el recorrido tal vez más elevado de lo que a mí me gusta y son ligeramente más pesados que los rojos que suelen venir, pero teniendo en cuenta que prefiero los teclados de perfil bajo y recorrido tipo laptops, pues están bien. Son switches muy rápidos, recomendables para gaming con conector de 5 pines. Por su parte, la rueda superior derecha o knob podemos usarla para cambiar entre controlar el volumen o la iluminación RGB. Esta es metálica en contraste con el resto de teclas y se puede extraer también. No he dicho, pero los switches están específicamente diseñados para no permitir el paso de polvo. Tenemos tres formas para conectar el teclado al ordenador o tableta. Una directamente por el USB-C con el cable incluido. Esta será la más rápida, con menor retardo y la usada por los gamers. La segunda por Bluetooth y la tercera mediante el dongle USB, el receptor que viene incrustado debajo que hemos visto. Si optamos por esta, la primera vez que lo vayamos a usar, deberemos emparejar el receptor con el teclado. Esto la verdad es que no me había pasado nunca. Dispone este modelo de una batería integrada, lo que nos permitirá disponer pues no solo de conectividad, sino de iluminación LED sin cables. Esto hace que tengamos un peso de unos 880 gramos, pero no es un elemento que vayamos a estar moviendo por ahí en general. El teclado tiene retroiluminación RGB con varios modos preconfigurados que podemos cambiar mediante combinación de teclas. También tiene esas barras laterales RGB que dan un ambiente inferior de iluminación muy chulo. Además podemos personalizar la iluminación mediante la app. Eso sí, esta aplicación para Windows pues no es especialmente amigable. Como veis, con estos switches y teclas tenemos pues un sonido muy liviano para ser un teclado mecánico. Hora de las conclusiones y de suscribiros al canal si no lo estáis ya. Es gratis y así pues os enteraréis de las novedades y ofertas
que enseñe por aquí. A veces me escribe alguien en los comentarios de un vídeo de hace 6 meses que el cupón ya no funciona. Bueno, eso lo evitaréis simplemente suscribiéndoos, como por ejemplo en el vídeo de hoy donde incluyo un cupón. Se trata de un teclado mecánico muy bien construido, preinstalado en mi caso, pero que podemos comprar por partes para montarlo nosotros mismos y que podemos mantener esta estructura y a posteriori comprar otro tipo de switches o otras teclas. Ofrece muy buena calidad en los switches con una respuesta rápida en el caso de los que he elegido yo y muy poco sonido. La retroiluminación es muy buena, incluyendo además 2 barras laterales para ambientar la mesa. Sí que es cierto que yo prefiero las teclas semi-transparentes para que se ilumine la letra o símbolo en cuestión, más que opacas como es el caso, pero como se pueden cambiar, pues no pasa nada. La conectividad es uno de sus puntos fuertes, ya sea por 2,4 GHz con el receptor, por Bluetooth 5.0 por cierto, o directamente por cable, y me ha gustado especialmente el knob o rueda. Os dejo el enlace abajo por si queréis echar un vistazo con un cupón y os veo en el próximo vídeo. Un saludo, bye.